Kapuan ang tikinaliptak ang nagtipon iti puwersa iti kaming iti PNP iti Siyudad Tibigan ken Philippine National Police ti ili a San Vicente. Balay nga nakimeg dagiti maipagarup at allo a lalaki ang masuspecha nga nagtakaw iti pagtaingan ni Triponia Romano i Pueria. Inni mapulok ket lima iti tawen na may sa abalikbayan nga agnaed iti sitio Ermita Barangay San Sebastian San Vicente Ilocosur. Dagiti masuspecha ket managan iti Silverio Pescador i Madriaga nga agnaed iti Barangay Malingeb Bantay Ilocosur. Vicente Bautista i Piano ken ni Jomar Padron i Piano agpadada nga agnaed iti Orawes iti metlang natakamat nga ili. Sigun timparwar nga investigasyon iti kaming iti kapulisan agarup alas 4 iti Malem aldaw kalman may kawalo nga aldaw iti daytoy nga bulan anak imeg dagiti sospek iti maysa nga panganan iti metlang natakamat a syudad inyawat met dagiti kaming iti kapulisan iti PNP Bigan dagiti sospek iti Philippine National Police ti ili a San Vicente para iti nananay pay nga investigasyon. Binigbigbt nga insigida iti biktima ani Romano nga isoda iti simbrek nga napan nagtakaw iti pagtainganda iti napalabas nga Martes. Kabali nga nang alayo amin iti kinayat yung nga inala. Ba't handa kami lakaginan ano iso nga dakkel unay ayamanot ka apay nga wan agyaman na kanya kami nga dinamran wan dinamratsot na yung pentas ko may kain mo na nabuti anjak na rumor ti ko nga ti Rabi nakabungot kaya awan sir anjak oray awan ti kwani sir ala nangalog na di ba nakabungot ka awan sana nakabungot di balay sir ay susan nakabungot ka awan sir. Nakunapay ni Romana ani Bautista iti nang ipaturong ken kuana iti armas a baby armalite. Si Sir dari je balay. Dito ang simrek dari je kwarto. Nga imay nangguta kanyak at may sang malalaki. Sir. Iso nga nakatiingat tao may ginuta nga mapaturo. Tendiak nga napugutan ida. Takasay ako matuturo. Idi napandag ginuta kasta. Into kanya kung palto tipis-pis ton barug nagriawak nga kasyan kada patayon po naklaeng handak kada patayon apo kada patayon na tahimik na kanya apo Richard anak ko patayon damot anak ko patayon damot at makikinuha anak di kwarto ngem mapanda iduron tatakan ini nga karim datay puti bagi karim war di jaita in ayan dagi manugang ko ken dagi Makasangit pa nga nang ibaga iti biktima iti dadawat nakin dagiti masuspecha nga saan da patayen ida nakuna na nga aleen dalata aminen nga kayatdan basta saan da isuda nga dangran. Nakasarot met iti kadwa dagiti sospek idin ta nagturong dagiti kapitan iti Orawes ken Malingeb dita nga nakunada nga imposible nga maarami dagiti maitududo nga sospek iti panagtakawan dita nakunada pay nga awan pulos iti records dagiti masuspecha iti barangay da ore panagtakawan man lang iti manok. Hanggang nga ako talaga nga nalasing ka tinanggibalay da je bagko hinjak laeng nasurutan si nervyos ko nga hinjak ka na panunod ko nga dahil iti panagipatpatang iti press corps ken ti maysa masuspecha ani Pescador dita nga paglibakan namet amin nga maitutudo ang may pagpabasol ken kuada. Awan ti aramid mi sir hanggang mi pangarumrumar ti Rabi da kami lagi di balbalay min sir. Dita nga dumawdawat nga rod ken ti maitutudo ken kuada ani Romana nga bigbigen na kumanga nalaing isuda sakbay nga pinaneknikanda nga isuda iti simbrek iti pagtainganda. Apo sir ito nga rigat ko sir diya pa'y napadasan ti nagkaskas ta sir noon niya damagin nyo ti record ko ti bantay no ti record ko ti bantay awan awang nga rod aramid mi ni Apo Diyos ti makamon, Apo Diyos ti mangpalawlawag ti panono na ta. Amo ni Apo Diyos awan basol mi.
Sulayan nga po. Kadagitoy nga gundaway, napilaan iti kaso nga robbery, wenno panagtakawan, dagiti mapapati nga masuspetsa ani peskador, padron, ken piano, iti Provincial Prosecutor's Office iti probinsya tayo nga Ilocos Sur. Ryan Pardo, Core TV News.